Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre transmission hebdomadaire des informations d'Arutz 2, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios d'Arutz 2, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. ככה, אני בחיים. Tell me what happened when you went to the airport that day. I was in the big hall of the airport to make the checking, to go to Israel to visit my daughter for Purim. I was at the counter to register my suitcase, and in one time I hear like a fireworks, you know? I thought there was like a kid who just make a fireworks in the airport. 10-20 seconds later, there was another boom, and that was the big one. Everything was like a war zone. It was incredible. There was a guy just next to me. He was dead. I saw that I lost my right leg. There was a lot of blood. You thought you were going to die? Yeah, I was sure I'm gonna die in the following second, yes. I was crying because I say my daughter needs his father, so it's hard, you know. But it's life, you know. Now you can understand what people in Israel they feel when there is a suicide attack or a terrorist attack. Yes, it's hard. There was a Belgian military. He came to me. He took me in his hands, and he started to say, "Look at me, talk." And I just lost a lot of blood, and it do something that for the blood stop. You're flying quite a lot from this airport. Yes. Did you think that something like that could happen? The guy from the ambulance who bring me at the hospital, he came to me, told me, we told 100 times to the Belgian authority, one day it's going to be a terrorist attack in the airport. There is no security. And they will never listen. There is absolutely no security. You can just come, enter in this airport. Like everyone can come. You can just come with a Kalashnikov and kill everyone. Do you think that the lesson has been learned, that things are going to change? Honestly, I don't believe it. There is no security. They don't understand nothing. They don't understand what's going on here in Europe. They just sleep, you know. Hopefully, as quickly as possible, you walk out of this hospital. What's the first thing you're gonna do? I will take my things and I will probably start to find a small apartment in Israel. And I want to be in Israel with my daughter until she's gonna go to the army. Because for me it's the most important thing in life. האפליקציה אמרה לי שנועה גרין אמורה לאסוף אותי. עוד לא נסעתי איתה, זה יהיה פעם ראשונה. Itai Meleron se rend chaque jour au travail avec quelqu'un d'autre. Il ne fait pas de stop et ne prend pas le bus. Il utilise juste une application de covoiturage. אתה קם בבוקר, מסתכל על האפליקציה ומה היא אומרת לך? אז כשאני בתור נוסע משתמש באפליקציה, אני בסך הכל אומר באיזה שעות אני רוצה להגיע לעבודה למחרת, מפעיל את הבקשה, והחל מאותו הרגע אני מחכה לתשובה. לפעמים 10 דקות אחרי, לפעמים שעה אחרי, מקבלים תשובה ואומרים לך מי הנהג שמסיע אותך. אהלן. אהלן. שלום. אני איתי. Le trajet vers une destination donnée change de façon surprenante. Il n'est plus nécessaire de choisir entre prendre la voiture et utiliser les transports en commun. Maintenant, il y a une autre possibilité, le covoiturage. Du carpool grâce à une application. L'application GPS Waze est l'un des pionniers dans ce domaine et son pilote mondial n'est pour l'instant opérationnel qu'en Israël. Cette semaine, nous avons participé à l'un de ces trajets. אני יכולה להגיד לך שלצערי אני לא מקבלת בקשות לנסיעה כל יום. שמחה להסיע מישהו כל יום, אבל זה עוד הראשוניות של השירות. כמה זה יוצא לך בשבוע? יוצא לי פעם בשבוע בערך. אצלי בעבודה, כמות האנשים שמשתמשת באפליקציה היא לא גדולה מדי, אבל יצא לי כבר גם להסיע אנשים מהעבודה, שלא ידעתי אפילו שגרים פה באזור. Ce service ne convient apparemment pas à tout le monde, car jusqu'à présent, 6 mois après le lancement du pilote, seuls quelques milliers de personnes s'y sont inscrites. La majorité de son activité se concentre sur les zones high-tech d'Herzliya, Tel Aviv et Ra'anana.
ווייז רץ פחות או יותר 3 שנים לפני שהפך להיות ווייז, וגם פה אנחנו הולכים לאט ובאופן מסודר כדי שהשירות יצליח ויתפוס. Le prix du trajet se base sur le coût de l'usure et de l'essence. Il va de 7 à 30 shekels et dépend bien sûr de la distance. פשוט פתרון טכנולוגי, ממשק מאוד נוח ופשוט, שפותר את כל הבעיה הזאת של איך לתאם ואיפה תאסוף אותי ולמי זה נוח ולמי זה לא נוח, וגם זה מוריד ממך את העומס של כאילו במרכאות לעשות טובה למישהו. אתה לא מביא את הכסף לבן אדם, כמו שנועה אמרה, ממש לא מוציא את יש לי רק 10 שקלים, יש לי 15. לא, עזוב, אז כן, וזה. אז ברגע שיש את השירות הזה, שעושה עבורך את הכל, זה באמת מסיר את כל הדאגות, חששות, אי נעימות. אני חושב שהרעיון הוא מצוין. כי מה הוא אומר? הוא אומר שבקהילה מסוימת, באזור מסוים, אנשים יכולים להתארגן, ועל בסיס או של שותפות קבועה, או על בסיס של החלפת רכב, כל בוקר יצא רכב אחד ל4 אנשים. Il semblerait que le monde de l'automobile se dirige dans cette direction. Le géant de l'automobile General Motors a récemment prévu que dans la décennie à venir, 30 millions de personnes utiliseraient les services de covoiturage. Say hello to Moving, your city, your local transit app. Ces derniers temps, la concurrence a également vu l'arrivée de l'application Movit, qui se spécialisait dans les horaires des transports en public et qui propose maintenant des services similaires. Alors que le service Uber ne parvient pas à faire son entrée et à passer le processus de régulation requis, et que les infrastructures publiques sont encore en construction, de tels services pourraient aider à réduire un peu les bouchons. טוב. תודה רבה. אם אני מלאה זה לא אומר שאני לא חמודה. זה אומר שגם אני חברותית. Zohar n'a que 7 ans, mais elle est déjà préoccupée chaque jour par son aspect physique. Si cela dépendait d'elle, elle serait assise avec nous pour parler de son activité de pâte à modeler. Mais à cause de son poids, elle parle d'autre chose. איזה מסר חשוב לך להגיד לילדים שרואים את זה והם... שזה לא נעים איך שהם מדברים אליי. את עונה להם כשאומרים לך משהו? למה? שלא ידברו אליי לא נעים כי זה מעליב אותי. Ce matin se sont réunis dans un studio de photographie à Tel Aviv des mannequins sortant de l'ordinaire. Des fillettes et des mères enrobées qui sont venues se faire photographier pour une campagne appelée Vergéture, dans le but d'expliquer à tout le monde qu'un peu comme ces cicatrices, les remarques qu'elles reçoivent ne disparaissent pas. מכירה את עצמי בתור מבוגרת, את המשפט של את כל כך יפה, אבל אם רק היית מרזה עוד איזה 10 קילו, 20 קילו, היית יותר, שזה גם כמו סכין. אני לפני כזה שנה, אני כל הזמן חשבתי שאין בי שום דבר טוב בגלל איך שאני נראית, ואין בי דברים בעצמי שאני אוהבת. זה רק סביב איך אני נראית, מה אני אוכלת, למה אני אוכלת את זה. Barak Sharon, qui a perdu 60 kilos à l'âge adulte, a souffert de beaucoup de primades lorsqu'il était enfant. Après avoir vu une mère qui faisait sans arrêt des remarques à son fils sur ce qu'il mangeait dans un restaurant, il a écrit un statut à ce sujet. Pour faire suite aux centaines de réactions d'enfants et de parents, il a décidé de lancer une campagne. כל החיים הציקו לי, קראו לי בשמות, ואם אני יכול למנוע את זה מילדים אחרים, אז זה מבורך. המסר הכי חשוב, אני חושב, זה שאנחנו צריכים לתת קצת יותר משקל למילים שלנו. לא לפזר הערות פה ושם, כאילו הם יחלפו, קצת לחשוב לפני שפותחים את הפה, כי אנשים סוחבים איתם את זה הרבה שנים קדימה. Il n'y a pas de raison qu'un enfant ne s'aime pas. Mais déjà dès son plus jeune âge, il est confronté à des remarques sur son physique et surtout sur son poids. Dans la campagne présente, on veut nous rappeler que s'occuper de cela à la maison est certes important, mais on doit aussi y aller avec tact. לפעמים ההערות מגיעות גם ממקור של הבית, מסבתא, מזה, וזה גם זה לא נעים. הייתה ביקורת ממש לא טובה, גם מצד חברים, גם משפחה לחצה המון בקטע של להרזות ולאכול יותר בריא. אולי לא לאכול שוקולד, אולי פחות לקחת בצלחת, אולי לא צריך, אולי אל תיקחי, אולי... מתעסקים הרבה באוכל. המון. צריך משפחה וחברות שיתמכו ויגידו, את בסדר. תדעו מה אתן שוות. תעריכו את עצמכם. ותעריכו את עצמכם, ותאהבו את מה שאתן, וזהו. The greatest gladiator match in the history of the world. Le combat de gladiateurs est enfin sorti sur les écrans, après une campagne de publicité planétaire et beaucoup de secrets entourant le film le plus commenté de l'année. Batman et Superman font leur comeback au cinéma, ensemble, et il y a de la place pour une invitée. She with you? I thought she was with you.
הבנת שזה הולך להגיע לכזה התפוצצות של טירוף? אף פעם לא התעסקתי בזה. אף פעם לא חשבתי על התופעות לוואי. הייתי תמיד מרוכזת בעבודה ובפרויקטים, ופשוט לא התעסקתי בזה. אני מרגישה את הבאז ואני מרגישה את הפידבק החיובי, וזה כיף נורא. אני גם מאוד נזהרת מזה, כי היום אוהבים, מחר יכולים לא, אז אני לא מדובשם ולא מעוקצם. ואני עדיין באמת, אנחנו בלוז פסיכי. אז אין לך זמן, אין לי זמן אתה יודע, לשבת אחורה וליהנות מכל מה שקורה. אני כזה במרתון. De personnalité israélienne, Gal Gadot a réussi en très peu de temps à devenir une star mondiale. S'il y a quelqu'un au monde qui la regarde interpréter ici Wonder Woman et ne sait toujours pas de qui il s'agit, il peut la rechercher sur Google et de toute façon, l'intérêt qu'elle suscite autour d'elle est énorme. L'USA Today écrit qu'elle a réussi la première du film et qu'elle conquiert l'écran. Et même sa nouvelle ligne plus musclée entraîne des réactions. 9 חודשים לפני הצילומים. התחלתי באמת אימונים מטורפים, גם של מרשל ארטס וגם של חדר כושר ומשקולות. קרב מגע, אנחנו לימדנו אותם. קרב מגע אני לא יודעת עדיין, אבל כן. כולם שואלים אותי על זה פה, על קרב מגע, אז את יודעת מהצבא, קרב מגע? לא, אין לי מושג. אבל זה היה מאוד מאוד אינטנסיבי ומאוד מאוד מאוד כיף. והעליתי מסת שריר, ואני מאוד מבסוטה על זה, ואני מרגישה הרבה יותר חזקה ככה, וזה נכון לתפקיד. See through that babe in the woods act. You don't know me, but I've known a few women like you. Oh, I don't think you've ever known a woman like me. Gal is a fantastic Wonder Woman. She's got a lot of poise. She cuts a very imposing figure, and her performance really is otherworldly. And she has some of the coolest moments in the movie. She does. She definitely has some of the best moments. She's terrific. I mean, she's just. I think that's going to be a huge star. You can feel it when she shows up. It's a big, movie moment. I have 2 daughters. I think she's a great role model for little girls too, as well as for my son to see, a strong woman. היינו שמחים אם היינו רואים את גל גדות יותר בסרט עצמו, אבל ברחובות לונדון, ברחובות המרכזיים, רואים אותה כל הזמן, כמו כאן מאחוריי, חנות צעצועים באוקספורד סטריט, וגל גדות תופסת מקום מרכזי, אפילו שורה לפני Batman and Superman. She's absolutely stunning, very cool chick, very laid back, and I think I'm in love with her a little bit in love, and I'm into guys, so yeah, that's saying something. Gal Gadot a pris sa famille avec elle dans la campagne marketing intercontinentale du film. Elle a déjà eu le temps de se faire interviewer par une infinité de chaînes, notamment les émissions populaires d'Hélène DeGeneres et Jimmy Kimmel, où elle, rappelons-le, a réussi à faire rougir le présentateur. I've seen the movie, and I know how seriously comic book nerds take this kind of stuff, because I am one of them. Really? Yes. What do you think about my breast? What? Why do you say that? What do you think about? Because I thought you were leading to the fact that a lot of the the fans had a lot to say about my Oh, they did? breast. Oh, I didn't. You knew that. What's wrong with these guys? No. זה היה הטוק שואוז הראשונים שלי, אני לא... בעברית, תן לי, אני אעשה כל רעיון שאתה רוצה. אז זה היה מאוד מלחיץ, אבל נהניתי. בעלי אמר לי, גל, אף אחד לא בוחן אותך, פשוט תהיי את, שחררי. Oui, ce n'est probablement pas seulement la fête pour Gal Gadot. Les vedettes principales du film sont Batman, interprété par Ben Affleck, et Superman, interprété par Henry Cavill. Ils sont censés se combattre après que Batman est arrivé à la conclusion que Superman est un personnage égoïste qui menace le monde, mais la question réelle, lequel de ces héros est le plus grand, reste posée après 2 heures et demie de film. In Israel, right now it's a holiday, so everybody are having costumes. Can I show you what's one of the most Fantastic. Oh, look at that. Yes. All right. Thank That's you, cute. Israel. I guess more Supermans than Batmans. Really? Well, all right. sounds so Nobody's surprised. perfect. Do you know the oldest lie in America, Senator? The devils don't come from hell beneath us. They come from the sky. Soit dit en passant, le casting du film apprécie tout particulièrement les Israéliens. Pas seulement Gal Gadot, mais aussi Jesse Eisenberg, celui qui a prêté ses traits à Mark Zuckerberg et qui interprète dans le film le méchant Lex Luthor. I am a writer and they did one of my plays at the Beit Lessin Theater, so I went to go see the performances and it was wonderful. Do you have any knowledge in Hebrew? No, I mean I went to Hebrew school for years, but I blocked out the first 15 years of my life, so I don't have much of a memory for it. How come? It's such a simple language. Is it? No, it isn't. Oh, okay, then yeah, so that's probably why. Really? Yes. Yes, it was difficult when I was a kid. I imagine as an adult it'll even be more difficult. You have chat with Gal a bit.
Yes, she will agree to speak in English with me though, so. Gal Gadot reviendra bientôt en Israël, vers la vie un peu moins agitée de Tel Aviv. איך אפשר אחרי זה לחזור לתל אביב, לחזור למשפחה? בסדר, המשפחה פה. המשפחה, אנחנו תמיד ביחד. ואפשר, זה הבית. Tout cela, bien sûr, n'était que l'entrée, alors que dans un avenir proche, sortira un film Wonder Woman entier, où Gal Gadot ne volera plus la vedette à personne. Elle sera la vedette solo du film. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations de Rothstein, préparée à l'intention des amis du KKL JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. En attendant, au revoir et à bientôt.